bitecek. Azık, merhem, bez vardır. Ardınızdan yine hazırlamaya devam edeceğiz. Ertuğrul Bey'e böyle bildiresiniz. Hepsini yükledik Ayman'a. Haydi yola düşelim biz. Yolunuz açık. Gazanız mübarek olsun. Kılıcınız kertilmesin. Seferinizin nihayeti zafer olsun inşallah. Hadi bakalım, Allah'a emanet. Güney surlarında hala zayıflıklar var Kostas. Unutma, Ertuğrul bize cepheden değil en zayıf olduğumuz yerden saldıracak. Hazırlıklarımız 10 güne kadar bir tarafı. 10 gün çok Kostas. Karacahisar düşerse Nikya da düşer. 3 gün. 3 gün içerisinde bütün hazırlıklar tamamlanacak. Gerekirse meşaleler yakıp geceyi gündüze çevirin, ustalar durmadan çalışsın. Emredersin efendim. İç kale muhasaraya hazır efendim. Surlara yağ kazanlarını ve büyük yerleri yerleştir. Demirciler de kılıç ve ok üretmeye devam ediyorlar. Güzel. Hazırlıklara devam edin. Ertuğrul'un gönderdiği elçi yakında burada olur. Ertuğrul size ne teklif edecek dersiniz? Ertuğrul elçisini göndererek sadece savaş geleneğini yerine getiriyor Kostas. Söyleyeceğim hiçbir şey dinlemeyecektir. O beni ve kalemi kuşattığını zannediyor. Ama ben onu çoktan etrafına sardım bile Kostas. Ona yapabileceklerinin haberi yok. Bırak kendini kandırmaya devam etsin. Bir gizli geçidimiz olduğunu bile bilmiyor. Bu surlarımıza hücum ederken biz gizli geçitten çıkıp arkadan ona en ağır darbeyi vuracağız. Kendinden ne kadar emin olursa ona vuracağım darbe o kadar ağır gelecektir. Tuzak olabilir. Elimizi koruyor. Kimsin sen, ne istersin? Hanlı pazarın altınlarının akıbetini merak edenler var malum.
Ertuğrul tarafından kuşatılmışken altınlarım aklına geldi. Bilsin ki altınları onu kurtaramaz. Altınlar onun umurunda mı sanıyorsun Bahadır Bey? O sadece kendine sağlam müttefikler arar. Devletime ihanet etmeyeceğimi bilmez mi? Ares senden sultanına ihanet etmeni istemiyor. Ama sen de o da aynı şeyi istiyorsunuz. Ha. Ertuğrul'un kellesini. Zeki adamsın Bahadır Bey. Ertuğrul soyunu bozdu. Soy bozulunca ticaret de bitti. Altınlar da suyunu çekti. Ares senin uç beyliğinde, soyunda, ticaretinde gelişip büyüyeceğini söyler. Ertuğrul'u öldüğünde sadece Tekfur Ares değil, Emir Saadettin de seninle ittifak edecektir. Sen yeter ki beyliğine, demir yumruğuna hükmedesin. Ares bilsin ki benim demir yumruğum sadece obama değil, Ertuğrul'un hadsiz başına da inecektir. Efendim, Ertuğrul Bey'in elçisi buraya doğru yaklaşıyor. Güzel. Gelsin bakalım. Atlar, kardeşlerim, gözünüzü dört açasınız. Bunlar tören edebilmezler, her an bir iyilik edebilirler. Ölmeden evvel üçer beşer tepelemeden şehit düşmeyelim. Merak etme Vamsı Alpaşım. Esasını sevelallah. Merak etme Vamsı Alpaşım. Yazgırlık ederlerse mümkün mertebe komutanlara tepeliyorsunuz. Askerler eşeğini kaybetmiş develer gibi ortada kalsınlar. Biz hazırız evelallah. İyi. Haydi aslanlar, haydi. Ertuğrul Bey elçi olarak seni mi gönderdi Vamsı Alp? Bir zamanlar sulh edip el sıkıştığı Tekfur'a karşı bu ne güvensizliktir. Senin fitnelerini, fesatlarını bilir beyimiz. Bu kalede misafirim olduğunu unutma Vamsı Alp. Tekfur Ares. Gayrı bu kalede siz misafirsiniz. Kaleyi teslim etmezseniz kaçacak yeriniz olmayacaktır. Ben de Ertuğrul'u savaş geleneklerini bilen bir komutan zannederdim. Bu kahve pusularda sulhu çiğneyen sen değil miydin Ares? Beyimin kaleyi senden istemesi masum ahaliden kimse ölmesin diyedir. Eğer beyin bu savaştan vazgeçmezse iki tarafta çok can kaybedecek Vamsı Alp. Ares, gayrı senin şerrin ayyuka çıkmıştır. Ne desen boştur. Bakacak kandan da, verilecek candan da pervamız yok eder. Elhamdülillah.
dökülmesini istersen, ahalinin canına şu kadarcık kıymet verirsen, kaleyi koşulsuz teslim edersin. Ertuğrul Bey'imizin tek şartı budur. Çavdar Ovası'nı aldıktan sonra buraya getirdiğim alplerimi Ertuğrul'un emrine vermeyeceğim. Dahası Aslan'ın Turgut'un emrine verdiği alplerimi de geri çekeceğim. Ertuğrul yalnız kalacak. Ares'te ben de askerlerimizle senin yanında savaşmaya hazırız bil istedim. Hazırsınız. Kuşatılmış bir kaleden askerler nasıl da çıkıp cenk edecek Titan? O mesele bizim. Senin şüphen olmasın. Bil ki dilediğin vakit, dilediğin kadar askerle yanında olacağız. Madem kaleden gizlice çıkacak imkanınız var, madem askerlerinize o kadar güvenirsiniz, o halde başınıza yağacak taşları da ateş toplarında durdurmak size düşsün. Ertuğrul kale için mancınık mı yaptırır? Evet, hem de en iyisi. Çünkü başında ben varım. Nerede yapacaksınız? Hala beni uzaktan takip et. Hadi gidiyoruz. Demek Ertuğrul Bey sulh teklifimi reddediyor. O sulhu ilk bozan sendin Ares. Sırtına pusatımla nakşettiğim yaradan bellersin herhalde. Gündüz yeğenimin gözünü kör ettiği gibi sen de sulhun gözünü kör ettin Ares. Son sözün bu mudur Mamsar? Çok bile laf ettin. Velhasıl beyimiz benim yarım bıraktığım işi tez elden bitirmek istemektedir. Yani benim için kaçacak yer yok öyle mi Mamsar? Sen küçük çocukları kaçırmaya tenezzül edecektin Ahmet. Ben Turgut Alp'in hayatını kurtardım. Selim Bey ne yaptı? Kalemi kuşatmaya kalktı. Ben de sulhu korumak için oğlunu kaçırdım. Şimdi söyle bana. Sulhu bozan hangimiz? Mertçe sulh etmeyi bilmediğin gibi mertçe savaşmayı da bilmedin Ares. Gayrı dilde söz, yürekte sabır tükenmişidir. Topraklarımızın ve imparatorluğumuzun güvenliği için ne gerekiyorsa onu yaptım Mamsar. Bundan sonra aynısını yapmaya devam edeceğim. Ertuğrul Bey'e söyle. Beyin iyi bilsin ki ne kendimi ne de bu kaleyi ona teslim etmeyeceğim. İmparatorun ordusu yakında burada olacak. O ordu geldiği zaman bu surların ardında durmayacağım. Çıkıp hepinizi kılıçtan geçireceğim. Biz pusatlarımızı içimizde büyüttüğümüz intikamla bile eyledik Ares. Hele buyurup gelsinler. Alplar! Haydi gidelim. Bu taşlar
İşimiz bitmişidir. Hayır! Bu keresteden tekerlek olmaz. Daha sert keresteden yapacaksınız. Mancınık çekecek bunlar, mancınık. Emredersiniz beyim. Bu ne? Ha? Bu ne? Bununla fırlatacağın taşla çadır bile yıkamazsın. Biz koskoca kale surları döveceğiz. Daha büyük yapın. Emredersiniz beyim. İstediğimiz gibi olacak mı mancınıklar Bahadır Bey? Yeterince yapabilecek miyiz? Olacak inşallah Samsa. Olacak inşallah. Mühim olan mancınığın çok olması değil. Gerekirse bir tane olsun. Lakin kaya gibi olsun. Biz bunlarla yalnızca taş değil, gerektiğinde ateş ve zifte fırlatacağız. Ona göre kollar sağlam olmalı. Kırılmamalı, yanmamalı. Ve de bir kere fırlattın mı hemen fırlayabilmeli. Herkes elindeki işi dediğim gibi yapacak. Her mancınık 10 alfin çekeceği kadar kuvvetli olacak. Vaktinde bitmezse vazife eksik yapılmış sayar, ona göre muamele ederim bilesiniz. Haydi iş başına. Ben şuradaki aklere de bir bakayım Samsa. Ben de seninle geleyim Bahadır Bey. Beraber bakalım. Hey gel bakalım.
yarın kaleye baskın verecekmiş. Sancar Bey ovaya baskın için hazır olsun. Eyvallah. Varın Bahadır Bey'e deyin ki bizden yana kuşkusu olmasın. Bundan gayrı obada, otağı da kendinin bilsin. Eyvallah beyim. Ertuğrul Bey, Turgut'a Aslan Hatun. Siz zafer hülyasıyla bekleye durun. Asıl zaferi yarın göreceksiniz. Abla! Her şey hazır. Yarın otağımıza kurulmaya gidiyoruz. Eyvallah, eyvallah beyim. Hadi atlar, davranın. Hadi, hadi. Burayı iyice sağlamlaştırasınız. Merak etmeyesiniz beyim. Ya Bahadır Bey, sen ne için uğraşırsın? Bu işleri yapacak yeterince harp vardır. Bu işe karışmazsam Alpler bunları bitiremez. Beni çalışırken görsünler ki gayretleri artsın. Gece bize uyku yoktur. Sabaha kadar çalışıp bunları bitireceğiz. Bak hele. Ver şunu. Bu koca çiviye güçlü vuracaksın. Vuracaksın ki sağlam çakılsın. Ah, Hakikaten bu işin eli misin Bahadır Bey? senelerce sultanın ordusunda haybeye nam kazanmadık Sapsar. Neyse, akşama kalmaz mancınıklar biter. Sen bir Alpin'le Ertuğrul Bey'e haber yollayasın. Yollayasın ki yarın gelip bunları tetkik etsin. Eyvallah Bahadır Bey. Gel bakalım Ertuğrul Bey. Gel bakalım. Sofra hazırdır Aslan Hatun. Sağ olasın Gürcü Hatun. Müsaade var mıdır Aslan Hatun? Gel Karaca Hatun. Nicedir saatini merak eder yanına gelmek isterdim. Lakin yaşanan badireler buna hep engel oldu. Sağ olasın Karaca Hatun. Şükür iyiyim. Aslıhan Hatun, biz aynı davanın yolcusuyuz. Bu davada omuz omuza vermemiz gerekirken asıl düşmanın kim olduğunu unutup birbirimize düştük. Maalesef öyle oldu Karaca Hatun. Şükür ki beylerimiz asıl düşmanın kim olduğunu anlayıp bir oldular. Biz hatunlara da onlara uymak icap eder. Bu sebepten aramızdaki husumetin bitmesini isterim. Babama geldiğiniz günden bu yana çok iyi şeyler yaşamadık Karaca Hatun. Lakin ben de bunun böyle olmasını isterim. Beylerimiz birleşmişken bize de husumet içinde olmak yakışmaz.
teslim etmeyeceğim dedi. O vakit belasını bulur. İnşallah imanım, inşallah. İçeride ne gördün peki Bamsı? Beyim, hala hazırlıkları bitmemiştir. Kalenin surları hala zayıftır beyim. Avlunun surları bile bitmediğine göre diğer taraftaki surlar iyice zayıftır derim beyim ben. Kaleye girdiğimde güney surlarının can hıraş yapıldığını fark ettim. İyi o vakit. Alplerimizi güney surlarına yönlendiririz. Eğer orada bir açık varsa işimiz daha kolay olur. Yemin olur beyim. Buyur senindir. Eyvallah. Ares tedbirlerini alır. Bizim ovada hava nedir artık bey? Hazırlıklarımız tamam mıdır? Ovadaki alplerimizin bir kısmı nöbettedir beyim. Bir kısmı da tüm gün demirhanede çalışmışlardır. Kılıç, kalkan, zırh, mızrak buyurduğum kadar hazırdır. Hatunlarımız da, ihtiyarlarımız da yardım etmekteler. Eyvallah. Biz cenkteyken azık hazırlamaya devam edin ana. Nasıl buyurursan oğul. Merak etmeyiz. Yaralılar için kaba bezlerle merhemleri de yükleyip gönderdik bey. Hepsinden ziyadesiyle vardır çok şükür. Ovada kalanlar pusat yapmaya devam etsinler. Demirimiz, kömürümüz, her neyimiz eksikse tedarik edilsin. Sonradan mazeret kabul etmem artık bey. Masraf olursa pazardan gelen gelirle halledersiniz. Buyruk senindir bey. Unutmayın, cengi sadece düşmanla göğüs göğüse savaşanlar değil, arkada kalıp gayret gösterenler de kazanır. Bu sebeple hatunlarımıza büyük iş düşer. Burada vazife aksarsa cenkteki yiğitler aç kalır. Pusatsız kalır. Yaraları iyileşmez. Öyle olursa da cenk kazanılmaz. Allah bizi utandırmasın. Amin. Destur var mıdır beyim? Gel. Samsar gönderdi beyim. Bahadır Bey'in sabah mancınıkları teslim edeceğini söyledi. Ertuğrul Bey dilediği vakit gelip görebilir dedi. Eyvallah. Maşallah beyim. Bahadır Bey de dediği kadar hünerliymiş. Bu cenk sayesinde inşallah eğri yoldan doğru yola girer. Biz herkese doğru yola girmesi için imkan veririz Halimem. İş o ki adamın içinde doğru yola girmek olsun. Bugüne kadar eğri yolda gitmekle başına neler geldiğini gördü. Bundan gayrı doğru yola girmek istemezse kendi bilir. Öyle usta. Birbirini ezip geçmeye hazır bu kadar Türk varken haberler nasıl kötü olabilir Kostas? Ne işler çeviriyorsun Ares'le? Bunu mutlaka öğreneceğim. Teknoras nerede? Odasında dört gözle seni bekliyor. Hemen gidelim. Sağlat. Gündüz'üm de bugün kendi elleriyle ok yaptı. Kendisi cenge gidemeyecek ama yaptığı okla düşman vurulursa kendisi vurmuş gibi olacakmış. Getir bakalım yaptığın okları yedim bir göreyim nasıl yapmışsın. Ey maşallah. Gel bakalım. Tilkiden tilki, kurttan kurt doğar. Benim yiğit oğullarım da babaları gibi olacaklar inşallah. İnşallah Ertuğrul. Allah kazanız mübarek kılsın. Atın düldül, kılıcın
alacağımız bu darbe daha savaşın başındayken onu sarsacaktır Tilda. Bir sorun çıkmadan halledeceğini umuyorum. Yarın mancınıklar kale önüne gelip başımızı taş yağdırmadan evvel hepsi yanıp kül olacak. Ertuğrul bu savaşta ilk darbe yiyecek, hiç merak etme. Peki ya Bahadır Bey? O ne zaman harekete geçecek? Ben mancınıklara yakın Ertuğrul'un Alpleri gebertirken o da Çavdar Odağı'na saldırıp beyliğine kurulacak. Güzel. Ne yapıp edip buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyım. Ertuğrul Bey'i kaleme hapsedip boşalttığını zannediyor. Bırak öyle sanmaya da devam etsin. Daha boşuna geleceklerden haberi yok. Esas ben onu kuşattım. Ona gerçek savaş neymiş göstereceğim. Askerlerime gün doğarken yola çıkacağım. Güzel. Şimdi git iyice istirahat et sevgili dostum. Yarın hesap günü. Türkleri kendi kanlarında boğacağımız kutsal günler nihayet geldi. Tanrı seni ve askerlerimizi korusun. Zaferimize. Zaferimize. Babanıza hoş geldiniz Sancar Bey. Eyvallah. Ahval nedir? Turgut Alp Kale'nin muhasebesi için alplerimizi alıp yola koyuldu. Aslan Hatun bir avuç alple babanın emniyetini aldı. Ayak bağlamayacaklardı. Güzel. Babam otağa kurulup bey olunca kimin buyruğunda olduklarını öğreteceğim atları. Ya otağın emniyeti? Otağın içinde ve dışında 4 nöbetçi var. Beyim, siz otağa yaklaştığınızda dışarıdaki nöbetçileri biz halledeceğiz. Direnen olursa gözlerinin yaşına bakmadan öldürün. Otağın içindeki nöbetçileri ben hallederim. Aslan Hatun kendine yakın beyleri çağırdı. Otağda yalnız olmayacak. Beylerinin de Aslan'ın da hesabını ben görürüm. O vakit gün bizim günümüzdür beyim. Gün çağlarların uyanış günüdür. Gün kıyam günüdür. Dökeceğimiz her kan helalimizdir.
edin. Bir daha ikaz etmem. Alçaklar. Ne Aslıhan Hatun'a ne de Ertuğrul Bey'e ihanet etmeyiz. Obanızı Ertuğrul'a peş geçecektiniz. En büyük hain sizsiniz. Öldürün. Otağa gidiyoruz. Kırca'nın başına bir iş geldiği muhakkak. Bir oyun döndüğünü düşünürüm. Obada bir avuç Alpli de olsa tedbirleri daha da arttıracağız. Bugünden tezi yok, hatunlar da pusatlanıp obanın emniyetini alacaklar. Eli pusat tutan gençler de, ihtiyarlar da obaya hakim yerlere yerleştirilecek. Hazırlıklı olmak mecburiyetindeyiz. Sadece Bahadır Bey'e itimatsızlığımızdan değil, imparator ordusunu gönderdiğinde biz de hazır olmalıyız. Oğlu sürgünde. Bahadır Bey de obada değil. Bir tehdit söz konusu olamaz. İnşallah haklısınızdır. Alacağımız tedbirden kimseye zarar gelmeyecektir. Eyvallah sana.
Hele sen fırlatasın. Ben de bir göreyim isterim ha. Eyvallah. Haydi Allah! Sus Türkler. Cehennem ateşine yanın. Allah'ın izniyle. Konstantiniyye'nin surlarını deler geçeriz Allah. Değil mi Bahadır Bey? Geçeriz ya, geçeriz. Lakin önce bu kaleyi geçebilecek miyiz bir bakalım ha? Şüphe mi vardır Bahadır Bey? Nereye gidersin? Hoş geldiniz beyim. Hoş gördük yiğidim. Çavdar Alpleri yerlerini aldılar mı? Hepsi hazırdır evelallah. Diğer obaların alpleriyle beraber Nike yollarını tuttuk. İmparator ordusunu yollasa bile aralarından kimse sağ dönemez beyim. Eyvallah. Mancınıkları kalenin önüne diktiğimizde Ares'in yüzünü görmek isterim beyim. Az kaldı kardeş, az kaldı. O soysuz yakında zemaneler yüzünü görecek. Haydi Alpler! Yola koyulalım. Hadi Alpler! Haydi! Haydi yapın!
başınıza Aslan Hatun. Alçak namussuz.
yükselir. Dumanlar mancınıkların olduğu yerden yükselir beyim. Tez varalım, tez varalım. Ya, ya hadi, hadi. Ha. Ata obamın beylik makamına şükür ki oturdum. Gayrı hakkım olanı aldım. Vaktiyle ikiye bölünen obamızı bir kıldım. Obamız geldiğinde çadırlarını buraya kuracaklar. Kuracaklar ki bu toprakların en büyük obası daha da büyük olacak. Hiçbir yere sığmayacak. Vakti geldiğinde Ertuğrul da bana tabi olacak. Beyliğin daim olsun Bahadır Bey. Hayırlı olsun beyim. Hayırlı olsun beyim. Allah daim eylesin beyim.